Ayo. Ayo. Mana dia yang punya lagu? Bang Aden Kebo. Mobil butut. Pak Haji RW. 2. Pak Haji RW 02. Iya, Pak Haji RW. Babe Amir. Hey. La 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 la. Ay sarang Bapak Amir. Hey. Abang Jangkung spesial Pak RW. Makasih Pak Haji. Haji 02 juga. Bang Hah? Aden. Hadirmu Bagai Mimpi. Kebo. Lagu dangdut. Lagu dangdut Hadirmu Bagai Mimpi dari bang siapa? Wah. Ya. Hadirmu Bagai Mimpi. Oke, baik. Lah. Namanya keras banget tuh. Hadirmu bagai mimpi, bukan pestamu dukaku. Kita dangdut dulu ya. Iya, spesial yang punya belakang. Dan juga masih makasih buat yang punya pasukan batik rombongan besan. Rombongan siapa yang minta? Orang belakang. Oh, orang belakang. Kau yang pertama membuka hatiku, kau buatku merasakan indahnya jatuh cinta. Hadirmu kasih bagai dalam mimpi yang datang mengganggu tidurku. Sepintas bayangmu tiada. Saya Subur yang punya lagu. Hari demi hari yang kita lalui, selalu ku ingat, selalu terbayang selama-lamanya. Yang punya lagu pasukan belakang. Impian harapan bersama denganmu, kini semua hilang dan dirimu telah pergi, tak mungkin kembali. Yang punya pasukan belakang. Hadirmu kasih bagai dalam mimpi yang datang mengganggu tidurku. Sepintas bayangmu tiada. Yang punya lagu masih tunggu ya. Hari demi hari yang kita lalui, selalu ku ingat, selalu terbayang selama-lamanya. Kang Haji. Impian harapan bersama denganmu, kini semua hilang dan dirimu telah pergi, tak mungkin kembali. Ya bonus yang punya lagu. Mana Bang Budi? Bang Aji mana? Hari demi hari. Pancing gue tawa aja. Iya, kayak oma suaranya mirip. Oma agak singkong. Irin. Iya, baik, kalau tadi sudah dimulai lewat nuansa irama tembang lagu ada Hadirmu Bagai Mimpi. Iya. Lah. Oh, sekarang pasangan gue ini si Lengar. Lu jangan ngar-ngar aja lu kampret. Buset. Gua lu kata lengar. Iya. Lu nggak lihat nih muka gua begini. Oh, coba lo buka peci lo. Pasti dah. Wah. Gini loh. Nah, Halo, nama lu? Kenalan dulu lah. Siapa? Mahdi. Ya, anak gua itu mah. Ya, Ji. Hai. Orang tua kita udah ada, Ji. Siapa? Itu Baba Amin. Oh, Baba Amin. Tuh, minta lagu dia mah. Ya, bisa begitu, Gus. Lagi-lagi. Ya. Ya, ilah pergi. Oh, jadi tadi datangnya, Gus. Lagunya apa itu? Udah nanti. Lagu bisa suruh nyanyi dia. Turun. Suruh nyanyi dia. Turun. Disawer di ruangan. Hai, turun. Turun. Baba Amin jangan begitu caranya lah. Lah, ini lagunya apa ini? Lagu apa ini? Renggong Buyut. Oh, Renggong Buyut. Lagunya Renggong Buyut. Lagunya Renggong Buyut. Sekarang. Besok. Ya sekarang lah. DP-nya mana? Lah itu bagus. Gus nyanyi. Agus banyak banget akalnya ya. Iya, gimana caranya biar bisa beli beras? Hanya Bang Ayo. Bang Lege. Ada Dea Denada. Dea Denada. Nyok Renggong Buyut. Renggong Buyut. Bagol. Nyanyi gol. Nyanyi. Siapa? Nah, gua nyanyi nggak ada yang ngegong. Iya. Gua ngegong kan, Bagol nyanyi. Bagol, gol, gong, gol. Ayo pode ya. Baba Amin. Hey. Tiup suling berbunyi bangsing, bangsing ditiup berpatah-patah. Tiup suling berbunyi bangsing, bangsing ditiup Baba Amin berpatah-patah. Tidur miring rasa di samping, terbayang-bayang di bulu mata. Renggong Buyut, ada lagunya. Saya ikut Baba Amin, di mana rumahnya? Saya takut Baba Amin ada emaknya. Dari mana mau kemana? Dari mana mau kemana? Di rumput teramarana. Dari mana mau kemana? Dari mana mau kemana? Tinggi rumput teramarana. Bulan mana sih tahun mana? Bulan mana sih tahun mana? Kita bertemu bersama-sama. Bulan mana sih tahun mana Bang Momon? Si tahun mana kita bertemu bersama-sama? Renggong Buyut Bang Yudi, Renggong Buyut, ini lagunya. Siapa ikut? Mana rumahnya Bang Yudi? Saya cari Bang Yudi. Bolu kue rengginang, Kue bolu kue rengginang, roti-roti dalam ketampa. Kue bolu kue rengginang, kue bolu kue rengginang, roti-roti dalam ketampa. Bapak Amin. Dari dulu sudah dibilang, dari dulu sudah dibilang, setengah hati sih buat apa. Dari dulu sudah dibilang, dari dulu sudah dibilang, setengah hati sih buat apa. Renggong bulu, renggong bulu, ini lagunya saya ikut. Di mana tempatnya? Saya takut si nona ada yang punya. Laju-laju perahu laju, laju-laju perahu laju, laju sampai ke Surabaya. Laju-laju perahu laju, laju-laju perahu laju, laju sampai ke Surabaya. Boleh lupa kain dan baju, boleh lupa kain dan baju, jangan lupa kepada saya. Boleh lupa kain dan baju, boleh lupa kain dan baju, jangan lupa kepada saya. Renggong buyut, ini lagunya. Siapa ikut, mana rumahnya? Renggong buyut Bamin sudah lagunya. Oke Ji, oke. Oke. Udah dikasih mah udah pulang tuh. Udah balik. Baba Amin mana orangnya? Baba Amin ono dianya. Baba Amin lagu habis, orangnya kemana? Pulang, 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 pulang. Asal udah lagu habis pulang Ji. Ini nggak ada yang lagu lagi, nggak punya ini. Apaan tadi gua denger lu masih punya utang? Oh ada. Sengke nangis. Buset sengke nangis. Cente manis. Oh cente manis. Lu udah mana sengke nangis lagi. Iya Ji, kita ucapin selamat datang para tamu undangan. Iya. Oh. Bang Lege, tentunya tamu undangan juga udah pada sore, udah pada datang semua. Oh, ada Bang Sarpuy. Ada Bang Sarpuy. Jauh lagi dia mah dari Kerawang. Wah, alhamdulillah. Cuman udah lama di situ, 02. Kentut. Lalu kentut mulu Ji. Bang, ini kita himbau juga buat para tamu undangan, tentunya panitia ataupun Pak Gerahayu dan juga pasukan batik menyiapkan ini protokol kesehatan yang sudah berlaku. Iya, ada hand sanitizer. Apa namanya? Hand sanitizer. Itu yang disemprot. Sanitizer. Hand sanitizer. Hand sanitizer. Hand sanitizer. Sanitizer. Itu ada yang namanya popok-popok. Apaan sih lu? Itu yang disemprot habis semprot langsung diucek-ucek. Popok-popok. Lu Ji bisa aja. Hand sanitizer. Iya, itu namanya hand itu tangan. Sanitizer. Hand sanitizer. Gua sampe moncrot. Ah, jaga jarak sama dia sinian. Nah, lu mau kemana? Ada dia. Jaraknya 1,5 meter. Nah, itu sampai 2 meter. Iya, ini ada lagu Cente Manis. Ada Cente Manis. No, Bang siapa no? Nah, itu Bang Bang Maong. Tadi rombongan besan siapa Bang Lege? Rombongan besan tadi apa udah sawer. Iya, itu siapa? Ada no Bang Sarip belum minta lagu Bang Sarip. Oh, iya Bang Sarip. Iya, dia baru nongol. Tadi bukan Bang Sarip. Iya. Tadi bukan Bang Tadi Sarip. Bos Aceng sama Bang Mugni udah pulang, ntar balik lagi katanya. Oh, Pade Jangkung masih ada Pade Jangkung. Pade Jangkung. Iya. Mbak Jangkung mana? Hah? Lalu Pade Jangkung. Bang Jangkung, Bang Jangkung. Iya buat Bang Jangkung. No, masih ada dia mah. Masih ada? Masih. Alhamdulillah kalau dia mah ke rumahnya udah nenep di situ ya. Iya, pokoknya dia mantek aja Bang Haji di situ. Oh, ya alhamdulillah. Ayo kita bawain Centeng Nangis. Iya, Centeng Manis. Bang Lege mana? Ini. kota raja. Boleh tak boleh dibawa saja. Mana di mana anak kambing saya? Anak kambing abang di pohon waru. Mana di mana jantung hati saya? Jantung hati abang yang pakai baju biru. Baju biru mana baju biru? Lo tahu? Hey, Bos, Mas Anton. Oke. Adilulut si pagi maya. Adilulut si pagi maya. Pagi cerah dan kela dingin. Jiwa madi situk disayang. Sedang diturut, sedang disayang. Aduh abang. Sedang diturut, sedang disayang. Jiwa yang manis berjenis muda. Aduh sayang, apa rasanya? Mobil biang, taksi tambahan, boleh dilihat, dipegang jangan. Aduh, aduh sakit, rasa sakit. Sekujur badan yang terlilit. Nasibnya badan yang diruntuhkan. Selagi cinta dia menghilang. Aziz. Tarik dia. Dalam guru kampung Melayu. Tanjung Burung kampung Melayu. Ibis mati di pinggir kali. Aduh sayang jiwa yang manis. Kan jadi dulu tidak ditunggu. Aduh sayang. Dari dulu tidak ditunggu. Aduh nona, sakit sekali diuji kali. Oleh-oleh di kota raja. Boleh tak boleh dibawa saja. Jadi boleh dibawa? Boleh. Boleh bawa? Jangan dibawa. Emang apa? Ya kagak boleh. Lagu dangdut. Lagu Om Al lagunya. Apa? Oh. Oke. Lagunya siapa? Lagunya Cinta Segi 5. 3. Begitu. Iya. Dia. Oke. Kamu mau kemana? Kamu mau turun dulu apa enggak? Oh, aku turun apa dulu. Langsung dulu? Aku turun dulu. Kamu langsung aja deh langsung. Aku turun dulu. Langsung aja. Iya siap. Yang punya segitiga, cinta segitiga ya. Iya, buat abangku di sana. Masih buat pengantin yang berbahagia, buat saya Hajat beserta keluarga besar. Pelanggaran lagi nih. Siapa yang punya Bang Lege? Bawain aja. Begitu. Wah, romanya Lege orang jelas ini. Oh jelas. Kalau kagak dia aja kita rogoh. Masih diucapin juga selamat datang untuk para tamu undangan semuanya. Terima kasih doa restunya buat kedua mempelai yang hari ini berbahagia. Buat yang lagi bertugas metugas, semoga lancar sesuai rencana. Pak RT, Pak RW yang punya batik masih bareng Cahaya Subur. Iya, kali ini beralih ke Bintang. Buat yang punya lagu di sana masih. Sedangkan kau tahu cintaku Ege. Iya, cinta segitiga tadi udah sampai orangnya kan. Ye, buset dia nyelip. Gue dedewekan di sini Ji. Iya, buat para tamu undangan dari yang dari Belor, dari Belawetan. Gus, gue ditinggal dewekan Gus. Oh, dia ada tamunya, ada saudaranya. Iya kan, emang kalau Cahaya Subur mah banyak artis, banyak banget MC. Iya, Bang Yudi gimana ini? Lanjut, numpang lewat, mau kemana emangnya? Ya pokoknya buat semua tanpa terkecuali buat Bang Jiong sama Mposela, semoga berbahagia selalu. Ya yang udah nyicipin hidangan, mudah-mudahan ya biar barokah buat Sohibul Hajat Bang Mumun beserta keluarga. Ayo langsung kita kembali lagi. Kalau tadi bersama Mpo Dea, Denada, kali ini bareng yang jauh dari sana, yang jauh dari Bekulon. Ayo Pok, sini Pok, Porika. Ini jauh-jauh penyanyi dari Belakulon. Cik, cik, cik. Yo Agus, tobatan main di Hantan Kong. Oke, masih ya bersama Cahaya Subur. Gimana ini? Saya belajar, ada yang punya request? Pak Haji kali, Pak Haji, Pak RT, Pak RW. Pak Haji lagi pada istirahat ntar. Lagi pada istirahat. Kembali nanti malam ada nih Bang Yudi. Bang Yudi masker. Neng bawa masker banyak. Neng. Oke, buat undangan semua spesial ya. Ini sebenarnya pimpinannya banyak banget, siapa sih gue suruh nengok siapa ini? Ke sono pimpinan, ke sini pimpinan, belakang pimpinan. Keluarga besar Sohibul Hajat. Sendok yang banyak, Mul. Dia lapar. Oh, cincin kepalsuan. Buat siapa Bang Agos? Bos Ikan. Bos Ikan nggak ada namanya ya. Yang tadi beneran Bang Agus. Iya, namanya si Agus doyan nyawer itu lebah di sini. Bos Ikan yang mana Bos Ikan? Di sini banyak bos ya. Alhamdulillah. Berarti sampai malam ntar kardus neng mah penuh ya. Udah kayak LP itu Gus. Iya Allah. Nyanyi ya Mi. Iya. Lagu Mama. Menukar dirimu. Iya. Mengapa Bebeb? Terima kasih buat Bos Ikan di sana ya. Kembali. Mukanya biasa aja dong, gak usah nyengkerang gitu. Nyereng. Lu mikirin apa sih, No? Hah? Dan gue liatin lu mentang-mentang main di rumah saudara, lu main begitu banget, lu kagak ada semenggahnya pisan. Semungut dong, semangka. Iya. Ji, nih. Ini Ji. Lah itu emang siapa? Mama ngabelek. Iya Ji. Tusuk aja biar kempes. Itu dia udah nyawer. Oh, tadi namanya siapa katanya? Namanya Agus, jual nama Agus, nyawer 9.000. Aduh, Pengki bisa aja ya. Tadi ada yang waazab gua. Ada Acim Giopano. Ya apa? Acim Giopano. Acim Giopano. Iya, namanya mah tadiannya Acim Sanusi. Dua giran mangap. Hei, lu ngomong apa sih, Mul? Seujung kuku. Ya kecil banget, Mul. Seujung kuku. Kecil. Yang minta Bu Haji Umi. Bu Haji Encang Haji Umi. Iya. Pokoknya tenang aja Bang Haji. Iya. Di sini banyak bos-bos. Banyak bos-bos. Iya. Masih ada Bang Jangkung. Bang Jangkung. Sama rombongannya Bang Sarip. Bang Jangkung, ai di mana? Ayah, ayah, ayah. Itu yang buat makanin burung, ayah, ayah. Itu paya. Aduh, ayah, ayah. Pokoknya Bang Haji, ya. Nih udah gerimis-gerimis Bang Haji. Ini dengan adanya rintik-rintik hujan, ini suatu keberkahan buat keluarga besar Saibul Hajat. Iya, pokoknya buat berkah selalu ya Bang Bang Nunung. Iya. Iya, tentunya buat Bang Jiong juga, mudah-mudahan menjadi keluarga yang samawah. Dan jangan lupa yang lagi pada pantengin di Panjak Channel. Panjak Channel. Ya, terus pantengin terus. Pantengin ini terus. Alhamdulillah acara kita ntar sampai malam. Sampai malam Bang Haji. Iya, sampai malam. Iya. Iya. Nyok, langsung aja Bang Haji. Bareng bersama. Karena waktunya makin sore makin sempit. Iya. Seujung kuku. Iya, jadinya lagunya Seujung Kuku. Oh, baiklah kita lempar. Bareng bersama. Siapa dia? Sulistiana. Pada kelingan. judul lagunya Warung Jorok nih. Warung pojok. Warung jorok. Warung pojok. Ah, orang warung pinggir kali sih. Ya namanya di pojok. Buat Cang Aji spesial nih lagunya nih. Dia dendam banget ya. Lagunya Sujung Kuku. Lagunya ada yang minta lagu Ciung. Hah? Hah? Sania. Adanya Kimarong, boleh atau ditransfer dulu 200 gitu. Lagu Ciung. Coba tolongin. Ya, tolong Bang Alan bangun dulu. Kok terang banget sih? Kelihatan loh, jadi kelihatan ganteng kan? Sebut saja namanya Jali. Romanya ini banget ya? Lagi ada masalah, Tong. Kalau aku mau nanya lu. Sabar ya Cang Aji. Buat para tamu undangan selamat datang. Pakai di sarung. Iya. Kong Aji. Hoi. Penutupan ya. Gambang bang. Gambang kong. Hah? Gambang kong. Oh gambang kong. Iya. Bukan gambang kromong. Jadi gambang kong. Lagunya apa? Ayo terserah. Siram kembang. Aduh. Ini lagi live streaming kan? Kenapa sih? Kenapa sih? Tarik Bang Aji. Gue bolu memang gue rengginan, sayang nona. Roti dalam tertampak dari dulu memang sudah dibilang, sayang nona. Setengah hati si buat apa? Ada kue mangkok, ada kue pisang, kue mangkok. Siapa ya. Ini ya? Iya, Cang siapa sih lupa? Siapa bang, ya? Bang siapa sih bang namanya? Kalau 200 mah inget nih. Siapa? Hah? Cang Iyok ya, Cang Iyok. Ah, lu diinget-ingetin. Baru iya. Segini. Kalau 200 mah inget gua sama Cang Iyok. Matre banget ya. Gua inget tuh. Tarik. Kue mangkok enak rasanya. Hey! Satu dua si ku jalani, sayang memang tidak sama kuda yang belah. Emang enak. Satu dua gampang dicari, sayang memang tidak sama CS seorang. Ala-ala kue mangkok, Kue mangkok paling enak. Ala-ala kue pipis, Kue lupis paling legit. Kue mangkok. Ada lagi Bang Haji? Nggak ada lagi. Hah? Nggak ada lagi. Panggilin terus, ntar juga merutuk. Cang Iyok sulis belum? Bang Haji doang. No, Bang Haji no. Lagi ngerokok. No, Bang Haji no, Bang Ya Haji. Mr. X. Dulu Mr. X. Gua kagak Namanya bagus. Siapa? Ya Ge, ya. Bang Hajim. Bang Ajim. Bah, Bang Hajim. Siapa sih? Hajim. Bang Hasim. Buset dia. Ih salah mulu. Acim. Bang Acim. Acin. Itu kalau misalkan lu kurang garam yang asin. Tarik, Bang. Kue mangkok sempal tengahnya. Buset, kue mangkok sempal. Sempal. Tarik Bang Haji. Kue bolu, kue rengginang, sayang nona. Roti lah roti dalam tertampak. Dari dulu memang sudah dibilang, sayang nona. Setengah hati ya si buat apa? dari mana sih? Dari sono. Hah? Dari Sewan. Dari Sewan. Tuh. Ih, sia jasa dewek. Ih. Mahalin mah gampang ya. Mahal. Nah, siapa bilang mahal murah? Murah. Ah. Mahal. Iya, Cahaya Subur masih spesial. Siapa sih? Bang Asim. Ih, Bang Asim lagi main handphone mulu kayak gojek. Lagi nonton streaming. Gua ilah gua pengen tarik suwe banget. Lagi nonton streaming dia. Oh, lagi nonton streaming. Lah, au. Lah. Tarik Bang Haji. Kalau kue pisang paling enak. Kue cucur paling legit. Wah, legit banget emang. Kue mangkok pecah tengahnya. Dari mana datang cinta sayang? Dari sawah turun ke kali. Emang. Dari mana datang cinta sayang? Dari mata turun ke hati. Ala-ala kue pisang, Kue pisang ada lagi. ala-ala kue pepek, Kue pepek emang legit. kue mangkok pecah tengahnya. Ya baik, tentunya di kesempatan buat sore hari ini dengan berakhirnya lagu Kue Mangkok dan juga berakhir pula perjumpaan kita di sore hari ini. Tentunya masih bareng bersama Nuansa Irama Gambang Kromong dan Lenong Cahaya Subur. Kami ucapkan mohon undur diri. Nanti kita lanjut kembali dan jangan lupa pantengin channelnya dari Panjak Channel. Ya kurang lebihnya mohon maaf. Wabillahi taufiq walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sikil.